Truuq te'xkuy laamaak ut truuq ink'a' te'xkuy laamaak. Wi xamajewaheb', te'xch'ina chiq'chiq'i li poqs chi roqeb', k'a' ta xjalenkil taqlanb'ileb'? Reetalil naq moko kuyb'il ta chik laamaak, xat-oso' sa' laamaak. Ut a'in chan li raatin li Yos. Eb' a'an koheb' ke'xpuktesi resil chan naq che'xyot' xch'ool che'xjal xk'a'uxl. Remaq, che'xyot' xch'ool che'xjal xk'a'uxl. Maare li jarub' neke'xik sa' li iglesia toj neke'xb'oni rib' meeb'on chik eerib'. Yot' aach'ool. Li neke'xb'on rib' yal neke'xq'ab'a rib' naq sununkeb' ru. Li neke'xtiqi rib' yal re te'ye'q re naq saheb' xch'ool ut moko saheb' ta xch'ool. K'a'ut naq ink'a' sa xch'ool? Xb'aan naq li naxtiqib' rib' moko traj ta troksi ka'sut, sa' jun poq jalan wi' chi traj, sa' wiib' po jalan wi' chi traj. Ab'an laa'at ink'a' moko jo'kan ta chan, moko jo'kan ta laa'at. Chejal eech'ool cheyot' Chejal eek'a'uxl ut cheyot' eech'ool. Nayot'e' linch'ool, moko us ta pe' xaq li na'leb' a'an. Moko us ta pe' li nink'oxla. Juntaq'eeto pe', juneeto pe'. Moko jalan ta chik. Juntaq'eeto. Somos una familia. Chanchan ta li ruji quq', li qach'iip, wan li xna'aj quq', wan li jun chik li quq', wan oob' li ruji quq', juntaq'eet. Wi maak'a' raj li ch'iip, moko sa ta toochapoq chiru li kaahib'. Wi maak'a' raj li wiib', moko sa ta toochapoq chiru li oxib'. Wi maak'a' raj li xmamay quq', moko sa ta toochapoq chiru li kaahib', ya. Naraj naxye naq juntaq'eeto. Jo'kan sa' li Santil Iglesia, chan. Cheyot' eech'ool, chejal eek'a'uxl. Kanab'omaq xk'oxlankil a'an. Neke'risihat chan naab'al laj tza, neke'xyul naab'al li yaj rik'in aceite ut neke'xk'irtasiheb'. El poder. Aran ke'ok chixb'aanunkil. Toj te'xtaw tz'aqal ru chixjunileb' li poyanam, chan li Jesús. Toj te'xtaw ru chixjunil. Aran texkanaaq. Li twaj laa'in naq texxik sa' ka'kab'il, chan, mare ink'a' saheb' sa' xch'ool naq toxeetaweb', toj teekanab'eb' chaq chi saheb' sa' xch'ool, Toj te'reek'a chaq chi numtajenaq xsahileb' sa' xch'ool. K'aru naraj xyeeb'al a'in? Naq sahaqeb' sa' xch'ool li kristiaan, te'xk'e chaq laakape, ink'a' xwaj chaq li kape, ink'a' xwaj chaq naq iwa. Moko yookeb' ta xyeeb'al k'am aawa, ink'a' xwaj chaq yaal. Maus laana'aj arin tatch'anhilaaq. K'aru xyaab' yookeb' xe'reek'a xsahilal li yookat chaq chi xyeeb'al, xe'reek'a xsahilal laawanjik ut neke'reek'a xsahil naq ink'a' raj chik neke'raj tatchalq. Ut naq ink'a' neke'reek'a xsahil, yatak'a xk'aseb' chakix. Ma wanqat, ma maak'a'qat, ma xataw aawarimal, ink'a' xataw aawarimal, ma xatwa'ak malaj ink'a' xatwa'ak, a'an yatak'a neke'raj. A'ut naq xe'xtaw a'an li kiraj xyeeb'al li Jesús, texhilanq aran. Toj te'k'ojlaaq xch'ool li kristiaan. Ma yal xb'aan naq ch'ina'us laaxaab' oxib' aaxaab'? Ma yal xb'aan naq kaahib' aawaq'? Ma yal xb'aan naq wan aachampa? Ink'a' chaq. Naraj naxye, chaweek'aaq aawib' jo' li wankat, yab'an laak'utum laa'at kama' naq li saqen, la luz, chan. Kama' xqab'i Betel, maajun chaqi ch'och', chan, artal. Yab'an a'an nak'utun naq aran ki'ab'i laj Abrahán xb'aan li Yos. Xerabi. Entonces naraj li Qaawa' anaqwan. Maakanab' taxaq li Qaawa'. Wi xattaqlaak, wi xatb'oqe' chi yaab'asink lectores, b'aanu li yaab'asink, ma yamine'k aawu. Wi xatb'oqe' cho'q aj jolominel, b'aanu laak'anjel, ma yal laataqlaheb' li komon. Wi ink'a', maji' nakayot' aach'ool, maji' nakajal aak'a'uxl. Wi xatkanab'a sa' junaq laak'anjel, b'aanu. Xb'aan naq wi ink'a' taab'aanu, yal laa'at ajwi' tatk'uluq li rahilal, yal laa'at ajwi' tatk'uluq li majelal, moko a' ta li nataqlan, moko a' ta li yookat xtaqlankil, xb'aanuhaq a'an, xikaq a'an. Ninxutaanak laa'in, us, xutaanaqat ketaqen wan chirix ya. Xb'aan naq moko laaxutaan tat-oksinq aawe sa' choxa. Li ank'i, li ani ink'a' naxutaanak chiwu, chan li Jesus, ink'a' ajwi' tinxutaanaq chi xyeeb'al resil linyuwa'. Paxaal? Chi jo'kanan, laa'at li ministro, k'e aach'ool, mach'inan aach'ool, instructores, k'e aach'ool. Maakanab' laak'anjel. Mare wank junaq ka'ajwi' xyal jun chihab', jun po, wiib' po, waqib' po, ink'a' moko tinruuq ta, moko tinruuq. Ya us wi' xatb'oqe', pe'yaal, ya us wi' xatb'oqe'. Ma chiru tab'i' yib'ru aj na'leb' nakatb'oqe' chixk'eeb'al xna'leb' xtenamit li Dios? Ay, makach'in rusilal. Ma yib' tab'i' ru nakatb'oqe' wi' naq nawulak li li hostia pe'yaal sa' pom neke'k'ule'? Ma yib' tab'i' ru naye'k aawe? Li Qawa' Dios naxk'e laaloq'al, yab'al laa'at ink'a' nakawaj. Ani taak'uluq xtoj rix a'in? Ma laa'in, ma a' li xtaqlan a'in? Ink'a'. Laa'at ajwi'. Laa'at ajwi' raawe. Li naxye qe anaqwan. Qak'ojob'aq qach'ool chirix li Jesukristo xb'aan naq li Jesukristo a'an li xjunaj chalal li Dios li xoxk'am sa' usilal. Paco.